Tere tulemast! Me oleme praegu Pärnu Metodisti kiriku Agape koguduse hoones. See hoone on saanud võib-olla rohkem isegi tuntuks Agape keskuse nime kaudu. Ja selle keskuse idee on tulnud kunagi 1980. teisest poolest, kui hakati ehitama Pärnus Metodisti kogudusele oma kirikuhoonet. Aga tolleaegsed mõtted, ideed ja soovid olid nii suurejoonelised, et kirikuhoone pidi olema kogu tervik kompleksist ainult üks osa. Paraku aeg muutus ja tingimused muutusid ja üsna kiiresti sai selgeks ka koguduse tolleaegsetele juhtidele ja töötegijatele, et kõiki neid unistusi, mida algselt sai kavandatud ja planeeritud, need ei ole võimalik teoks teha. Ometigi see keskus sai siin ära nimetatud ja see sai just selle pärast, et see oli mõeldud linnale, linna jaoks. Mitte üksi ainult kogudusele kirikukompleksina, vaid tervele Pärnu linnale. Ja kuna mingid plaane tuli muuta, natukene muudeti seda ideed, siis ikkagi jäi alles see halastuse ja kultuuri osa siia juurde, kus oli oluline aidata neid, kes abi vajasid ja oluline suhelda kõikide ühiskonna sotsiaalsete kihtidega linnas. Ja nagu see nimigi, Agape nimi ütleb, see tuleneb kreeka keelest ja tähendab siis kreeka keelsest tõlkest, nii et see on Jumala täiuslik armastus, kus ei ole piire ega piiranguid. Nii on ka selle metodisti koguduse üheks juhtlauseks olnud see, et teenida selles linnas kõiki inimesi, olenemata sellest, mis on nende seisus, mis on nende vajadused. Nii hästi, kui seda on õnnestunud teha, on siis tehtud. Esimene metodisti kogudus on Pärnus asutatud 30. august 1921, ehk siis tänasel päeval 100 aastat tagasi. Ja tollane kogudus ei käinud koos siin Pärnus Männi tänaval, vaid esimene peatuspunkt oli hoopiski kesklinna piirkonnas. Ja enne sõda oli kogudusel veel mitmeid kooskäimise kohti, millest siis viimane kõige pikem oli Karjatänav 3, kus tehti koostööd adventistidega, adventkogudusega. Ja sealt tuli siis edasi kogudus siia Pärnu Männi tänava piirkonda, kus siis ehitati oma koguduse hoone. Ja siin on nüüd koos käidud alates 1995. aastast, kui oligi nii, et 1995. aasta 10. detsembril peeti viimane ühine jumalateenistus adventkoguduse ruumides ja 17. detsembril 1995 õnnistati siis ametlikult sisse uus kirikuhoone saal ja peeti ka esimene jumalateenistus. Metodisti kirikus on kasutusel kaks sakramenti. Nendest üks on ristimine ja teine on armulaud. Ristimistalitust tehakse enne kõike ikkagi nendele, kes siis tulevad koguduse osadusse, kes saavad koguduse liikmeteks. Ristitakse ka väikelapsi ja nende puhul siis on pärineb see usu tunnistus või tõetus enne kõike nende vanematelt, kes ütlevad oma kinnituse selle peale, et nad tahavad, et nende laps saaks kogudusse õnnistatud. Aga armulaua osadus on metodisti kirikus avatud ka teistele uskondadele. Me selles suurt vahet ei tee. Põhiline on see, et inimene oleks ristitud, et ta oleks nii-öelda kirikliku kuuluvusega. Ja meie armulaua kutse ütleb ka seda, et armulauale on kutsutud kõik, kes armastavad Jumalat ja püüavad üksteisega elada rahus. Ja meie kirikusaalis on kasutusel põhimõtteliselt kaks olulist sellist elementi, mida me kasutame siis talituste läbiviimisel või ka jumalateenistuste puhul, kus on keskkoht, keskne koht on altaril ja kantslil. Kantsel on enamasti see koht, kus räägitakse jutlust ja altar on ikkagi püha altar, mille tagant siis vaimulikud talitavad armulauda. Ja meie
Agape kirikus ei ole näha väga palju ikoone või pilte või seinamaalinguid. Ühtepidi on see seotud kindlasti sellega, et meie kirik on suhteliselt uus ja siin on ka selline modernsem arhitektuur, aga teispidi ka selle poolest, et metodisti kirikus ei ole selliseid pühakute kummardamise praktikaid ja teoloogilist suurt pikka ajalugu selle poole pealt, et me eriliselt paneksime ühe või teise isiku pildi kuskile kellegi ette vaatamiseks või kummardamiseks. Ja kui me räägime Pärnu koguduse vaimulikest, siis need on olnud läbi aegad üsna palju ja kõiki neid ei hakka siin ette lugema ja paljude puhul see aeg on olnud üsna lühikene. Mõni on olnud ainult pastori kohuse täite rollis 9 aastaks, aga kindlasti tuleb meeles pidada, et kõige esimene koguduse karjane oli Karl Kuum ja sealt edasi peale sõda oli siis üks pikema teenimise perioodiga Ferdinand Tombo ja siis juba nimetatud ja räägitud uue vabariigi ajast, kus hakati ka kirikuhoonet ehitama kogudusele, siis teenis üle 20 aasta Pärnu metodisti kogudust õpetajana Üllas Tankler ja temaga koos sisuliselt samal ajal alustas oma teenimist ka pastor Tõnu Kuusema, kes on siis teeninud ühte kokku kuni tänaseni üle 30 aasta kogudust. Ja nüüd viimastel aastatel olen ka mina olnud vaimulikus teenistuses ja minu teenimine algas alates 2013. aastast. Metodisti kirik ju iseenesest on välja kasvanud anglikaani kirikust Inglismaal ja üheks metodismi algatajaks peetakse ja selle kiriku algatajana tuntakse enne kõike John Wesleyt ja koos venna Charles Wesleyga. John Wesley oli kasvanud kodus isa ja ema range kasvatuse all ja ta oli juba ordineeritud anglikaani kirikusse teenima, aga ometigi ta ei olnud selle teenistuse sees ise väga rahul ja ta tundis, et midagi on just kui valesti. Ja sealt hakkas see igatsus kasvama, et ikkagi on vaja midagi muud ja see metodism tänapäevases mõistes on algselt saanud oma tuntuse selle poolest, et ta oli hästi sotsiaalne. Ta aitas neid, kes abi vajasid. Suheldi kõikide erinevate ühiskonnakihtidega, koolides, haiglates, muudes sellistes abivajamise kohtades. Ja see on minu mõelest üks selline läbiv joon, mida ka praeguse aja metodistide puhul võiks ära tunda, et suheldakse ühiskonna erinevate kihtidega. Ma ei saa öelda, et see nüüd on võib-olla sügav teoloogia, aga kindlasti on see üks selline teenimise praktika, et püütakse olemas olla ühiskonnas ja rääkida ja aidata nende inimestega, kes seda abi tõeliselt vajavad. Et see on selles mõttes selline praktilise usu kirik, et kui keegi kuuleb sõna metodism, siis on see ilmselt võõras ja tundmatu, aga mõtleme selle peale, et see on tulnud 18. sajandi Inglismaalt ja välja kasvanud anglikaani kirikust ja just nimelt on see rõhk sellel sotsiaalsel abistamise tööl.